তিনি 1 सेप्टेम्बर कक्रिसाल एबा सानडेनि सालो जमातिया हदा Twima Kolok Moyal ni bwkhaktwi joto Twima Kolok Moyal ni bisingo tongnai kami rogo thangwi Chubachu rwilaimani Chubamung rok Yaphar jakha mairum tei dal bidal ni mui khwtwng chamung rok Chubamung rok chuba jakha Twima Kolok Moyal ni bisingo kwbangma kami tongnai 3 eba 33 kami ni 5 nukhung eba 55 nukhungni lukurokni yago Yaphari rekha Twima Kolok Moyalni buta bufayung khorokni panchai tei hodani okra hodani samung tangnai ro Twima Kolok Moyal Jamatia Hoda bai dagi jakman no jeng tini je sugutu Yapharno jeng kisa khaklawo mai laidro lai phano jeng pasasepsa ni hanai chini Twima Kolok Moyal bai tei bwrwi bodol bai jotto bai khe je chini sata songbothon tongmani bai khe isi sa Chubamung 2024 जों दिनै Twima Kolok Moyal bai ke relief distribution khaini thangtango o jaga दिनै Twima Kolok Moyal 33 ta kami no दिनै tui longwei nok phok bai gei tongnai aikaba o somai go rang paisa krei ke दिनै borok rok mai rok thik mote pai chamaya haini bangai जों bote hai borok rok no जों दिनै बिशेष के 33 टा पारा no जों दिनै बुरिबै दिनै Twima Kolok Moyal থেকে जों जेसु या no bono जों माइरं सेरबा tei thok dal jira tei soyabin khe जों borok no bagui to inke bono पहिला सिगां tisai ro ni bangai ang kojanai दिनै panchayat takului sarsungno Sohit Kumar Jamatia bono yang faina faina bang kobo 1 September 2014 Sunday thangnai sini ora sarati pabeki je kaisa flat situation mani ora jaga wa Twima Kolok Moyal ni 33 ta je village tongmani ajagni boror dera suba jara keu ba nok bai kha keu ba mai ro khoting kha keu ba uprio jara samu humu tangmalia sawani nungwani kisa tanung thangkha bote hai boror non para collection khai nai sini Twima Kolok Moyal ni je suktui jeng bor nong bai muti khosak khanani bagi jeng tini 33 ta para bo guri bisin tini distribution khai tongo khai mene jaw kisi sa jeng bor nong bai muti muro ni hisu rongani mai rong ke 5 kg soyabin 2 packet 500 te moso te jira bor no jeng tini Yaphar phagi ke tei buseng jara karjak tonai rokno जों नायतो बुइतै किसा जों बरनो चुवामानो या खलक मानो बोनो सिनि Twima Kolok Moyal ni नाखौ आर जों सरकार तो नियाबा चिनि जे सुक्तै जों किसि सानो फानो जों बरनो थाने Yaphar 33 ta kami ni bisingo tabuk norok kaibirse kami o thangi chubai tong 33 ta पाले बिसि दङ ताबो जों 15 ta para कभारेज खाइ दङ ताबो ता बाद बाकी जों ताबो खाइ नि कथा खाइफिनाय abo romjago Twima Kolok Moyal ni bisingo tongnai akami ro romjago tongo je जों ताबो जे कभारेज खाइ दङमानि बा जों ता गुरि दङमानि बा जत्तो Twima Kolok Moyal इंके नरक नि छानानि थांके नरक नि बुखाक्तै ओम हाय Chubamung chuba jakha इंके chubamani बुखाक्तै नरक tabuk Twima Kolok Moyal ni je bisingo tongya phano abo नरक chuba nani rok wan chukung na nahar jak tong ना ताबो जों तो गभर्नमेन्ट ga चिनि आसे फान बगरै जों चिनि जे मोयल बिसिङो जों सिमा बदके मा दङ कारण चिनि अरबा कोनो फान रग एभेलेबल करिबा जों चिनि मोयल बिसिङो जों नाय दङ